Cill Achaidh slán na gaibh leithceann in Uíbh. Fós a tóra drío chréibh sa chéile an raibh an chaidan sin chun tarfa dóibh, nó raibh ligachtaí Cluiche aitheanta ag Shinrone. Bhí brian tires ag sníos de bhaldrathe sa talamh fór do chléith ceannaiseánaíochta Fhailí. Well, fuair sé shaking the Buaicphointí agus shaking the fucking a Saran son sa bhót the carú canna sé gona chúldair an cap an báideoir níos tá siad chúidir ríist agus tá Adam Landy an bóta sa 3 pínta Landáil. Níl a haine me gainach bísrád go tí feire agus mórálach as a méid hadianta ag Adam goháirthe go dtí seo. Nis mar sin tóca go deasca Charlie Mitchell. Fhailí bhfuil anna bhíonach ar fadón, búirt leis a tréimh líne agus an counts an stúra dóigh creatar fad ag Mitchell. Nis, únsathe an son chun cín tá Killian Sampson agus tá Bearna buntamach ag Kilmartin chuireach ag an neafaiseach an son Glandan gomán Buaicphointí ar fad. Agus gafa haar Crín agus Landy fris go leor an tríú duine chuireach ag ar chuma scinne trí fóntaime agus tóca ag Gorman níl an nachlucht céanna ag siúd Conor Mahan in is teach ordathe go deasa ag Conor Siarn tugaí Daniel Hand. Búirt a fébrú ag siúd sin scór tána scórna go chéanna cheann níos fear ná chéile. Se hen cúige bótas fégas do bhórna imirt sa chréibh seachcín dí búirt ag Kilcormac-Cill Achaidh sé cína ag Shinrone an 10 chóscór níos luithe imlíana. An counts an ord agus mair go an son Peter áling ar fad an é sin Landy a ríist. Tá Killian Sampson ciúnathe go hilas go thomláin ag Kilcormac-Cill Achaidh. Síl sa ríiste i máideoir agus tanstite san na praba. Bhí seans leis ná a bhéinge congrach go leordach an teachta dír sin, siar le Conor Mahan. An éitic ébre atá gin bhuiinsa agus mar a dúirt níos san ní léanacha a dír go scór hénig go gáilt an fear is fear a ghain an stitar Daniel Kilmartin an bóta sa Spain a ríist go helíonnta isteach a Joe Adam Screenionsa I feh le rohrá Charlie Mitchell tá Charlie is go meachtasteach ach anna bhartíocht ag Dara Landy an son. Fós tá Shinrone a Iomána a hénig agus a díreach scóraáil DJ McLaughlin an príomh na éascre caiigh DJ nis seasamh agus éicean héine dhéanamh ar san na cúise an casa dianta go háling ar fadan sa seo hen seans a gceann Billy O'Brien agus tá an báide fachtan san ag Shinrone a bhí a tastáil go dóite. Yeah, an fear go gléil siad Bob agus fé dhearra bhí an slitter fight ag Donald or DJ McLaughlin ach fé an tackle gadaíocht an scóid déint ag Dara Landy agus d'oibríad ar sús na parke agus críocht an scóid ón Billy O'Brien. Nis mar sin tá na plés go na techt na cumáin á luasca le fán agus le díagris an ceansan ag Keelan Kiley go háling ar fad isteach an sa chúine agus tá sé fachta ag Kavanagh agus an ceansan ag Alex Kavanagh Crín ceart. Seanar a chuntú brúr na cúla tá siad an ggéile. Tócann sa ag Dara Maher go puintáil ag siúd fannig líáin suas chofada le Killian Sampson. Búirtisteach a rééis tá na firmhóra a techt clíirí géirí náid agus tá Fhailí le leistigta a tarach fanna talú me agus tá cúlaí go tá cúl neada ag seo an clíirí go patenta de chairigh sleanú an chosantóra tá sé nach lehanne se arsú. Agus Sean Rudd le Kieran Cleary bhí me tugarta Killian Sampson bugus ús go Lauren Parker mí sin ar dalamh ach an nuair chláunín an díal seansar bé ag slevan sa cúl nuair chláunín an cúlaí an sin. Ar hefna láimh a clé gafisteach fé ascail I chéile códa caite Shinrone son agus anmh leáil ar fad DJ McLaughlin tá nearfáil Shinrone gombeach DJ Cúin agus go maríos fósing in Buaicphointí de Kilcormac-Cill Achaidh ní chréad faiad isteach an tugaí Jason Sampson caite Shinrone aige tá pínta tiltige tá sé harise trasnón an son ag Kieran Cleary. Díagris agus díal go herbal agus na himimeóí seo hen fear frisáiltí Geraghty tá máintisteach an uasan san ar Charlie Mitchell istóilm. Bob búirt ag Charlie an son ar Michael Cleary dolisteach a dó an chúil buile martha na meice an óige Screeney agus Mitchell
Tá sé buinte go roh. Stocha go bhfuil bhríon agus hitan slitter don duine ceart. Féchas sé suas, ní bhéon or eile reglaige. Seansar bethe cléirí. Ach siad Kilcormac-Cill Achaidh, Curry Uíbh, Bouta Bhainile, Tseakin as a chéile buinte go. Yeah, we knew at half time, like, it wasn't going to be over, even at 10 points. Like, we see what Shinrone did to Killoughey. Killoughey were well up on them at half time, and they came back, so we knew that there was going to be a kick in them, and we're just delighted we hung on again. We left it close there, and